Kita sampai di rumah Om DH, Om Deki Hendrik kita ni. Langsung saja masuk, Abah ambil ini minuman, bikin susu. Ni nah. Ci, pakai susu Milo ya, agiah Uci ja. Mano yang pakai susu Milo? Agiah DH ciek susu Milo lo, tigo saset jadi kan biar kental. Kan duo saset susunyo, tambah Milo ciek, berarti kan tigo tu. Full kan aianyo. Mano susu Milo ciek. Ni Om DH kita sedang demam ni. Aduh, ini Om Kang DH kita. Om Kang DH Deki Hendrik kita di lokasi, namo daerah siko? Gaduik. Gaduik, Gaduik Bukittinggi. Kita kunjungi supaya kita berbahagia bersama-sama Om DH kita yang sedang demam. Jadi kita hadiahkan susu kambing. Biasanya sudah pakai susu kambing, ini sekarang kita bawa susu kambing spesial. Abang apa, abang? Abang apa, abang Deh? Abang ganteng. Abang ganteng. Abang sayang. Abang yayang. Palaknya peyang. Sampai cak kamari ya. Oh. Bang, pasukan, Nica, mana, Bu? Yang dua ni, Bang, deh. Di mana tinggal? Tinggal Padang. Atau bisa cewek sing mari kah? Bapulih so mari. Hati masuk. Itu santiang apa, kawak masuk apa? Banyak kawak 2 hari 2 malam rencana tu. Barangkek di Padang patang. Patang sabalum Jumaik, 11.30. Sabtu di Ah, lah sampai ka jalan macet. Ndak macet, awak jo Honda aman. Ndak macet. Ndak macet jo Honda aman. Rami yo. Kalau jo oto iyo mah. Ya, nah. Yang digoncengan Ica lo nyo kan. Yo, waktu ka lamo di awak sembok ya. Kan? Sampai ka namo Malalak. Oh, Malalak. Ndak, awak ndak ka Malalak doh, ndak lo Malalak, cuma daerah Malalak tu ado kawan situ, apo, tim Dekice. Tim Dekice. Tim Deca Quran Center. Awak singgah sinan Malalak, sudah tu ka ma lai, Sungai Sariak, Piaman. Oh, baliak ka bawah liak. Ndak, ka Sungai Sariak lu, baru ka Malalak. Atau baliak, awak ndak pernah lalu ka Malalak tu kan? Eh, alun ka Sungai Sariak, ka tampek Tek Cam. Sungai Sariak lu, baru Malalak. Dek awak ndak bisa, ndak alun pernah, mandai alun pernah lalui Malalak. Taruih, baliak ka bawah liak. Iyo, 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 iyo. Ka Padang Panjang lalu. Ah, langsuang pakan kami. Pakan kami. Baa mangko baliak ka bawah, baliak? Awak ndak tahu Malalak tu doh. Malalak tu luruih sakateh tu. Iyo, cuma ari sudah ujan labek. Ah, iyo. Takuik wak. Harusnyo situ se yo, deh, ha. Kalau lai siang mah dicaca tu. Ndak pernah jalan, cuma ari sudah ujan labek waktu tu. Ari malam lo. Labiah dakek sabananyo kalau lah tibo situ. Yo, sabananyo dari teorinyo caliak map lah dakek. 46 kilo lai. Tibo Bukittinggi kan? Tibo Bukittinggi suang. Padang Lua langsuang kan? Sadakek ka Matua lai. Kalau ndak siap ujan lah suah situ tu. Siap ujan takuiknyo longsor. Oh, ujan dah, Reh. Apa? Ah, pakan kami, lalu kami pakan kami malam, tampek etek ko. Kampuang ah. Ah, lah pakan kami, lah makan lontong lo, ado pakan kami lontong pical lah. Ah, pical, lontong kapal, ketopek kapal. Ah. Ah, tu lah sampai ka tampek apa, ka Luak Gadang. Oh, lah pai ka tampek, tampek. Ah, sampai lah kamari kan. Tampek apa, macet nah jalan ni nak. Ndak. Ndak, Luak Gadang mah macet. Eh, urang Magek Saundoh. Oh, awak ndak ka sinan lalunyo. Oh, ndak, waktu ka kamari, Magek Saundoh awak lalu. Sangajo tu, oh, rami wak, lalu situ kan. Kiro urang sadang gerak jalan. Kalau lah Magek Saundoh sinan ado. Ngeri. Iyo, rami. Nyo. Kok mode tu bana, deh, ha? Ah, itulah urang rantau. Kuek persatuannyo ni, ha? Urang rantau Magek tu emang angkek tangan lah. Luar biasa. Iyo, Magek Saundoh yo panjang rami tadi. Tahun sabalumnyo. Se-Indonesia yo tu, ndak? Ya. Se-Indonesia tu. Oh. Kalau yang tahun sabalumnyo, yang Magek Saundoh yang sabalum ko, ambek acara nyo kan, acara perlombaan-perlombaan, bah. Apapun jenis perlombaan, hadiahnyo Honda, cik. Oh, 20 juta ya. Ah, jadi, iyo. Lai sekitar 100 untuk hadiah sajo tu. Luar biasa. Nica ado di Palembang, IKTK ndak begitu bana doh. Kalau Magek Saundoh ko angkek tangan nak. Kan ado lah sabalahnyo Kamang Mudiak. Ya. Mudiak itu nah. Itu nah, ya. Bayu sponsor. Apa, reunian lo kini nak? Itu lain tu, itu sekolah tu lah. Oh, sekolah. Magek Saundoh ko mungkin urang rantau ni sukses. Urang yang tingga di kampuang pun pandai lo maapuan kan, Maangek-angek, eh. Ndak, mambuek urang rantau ko picayo nyo untuak maapuan kampuang neh. Ya, ya. Karena dulu sebagian urang kampuang ko, urang rantau ko minta-minta sumbangan, kiro nak doh nan tajadi apo-apo doh kan. Mah nampak barang aja, amuah urang. Nampak bukti doh kan. Kalau iko mungkin pandai urang neh. Mengelolanya. Tu anak Om DH yang pertama. Ini yang kedua, boy. Yang ketiga. Apa ge ni, acara tu. Profesional. Ya. Yang tiga cewek. Dokumentasinya Irson Jekambari tu. Oh, masya. Hebat tu. Hah? Hebat tu. Untuk dokumentasi Irson Jekambari memang mahal. Mahal betul ya. Semoga Om DH kita dari demamnya lekas sembuh dan kita bisa pergi jalan-jalan. Amin. Bara hari sudah, Dek? Hah? Damam ko?